Allin tuta wawqillaykuna, pallaykuna, allin tuta kachun kaqaychaykaramuchkanchik Rimarininchik nisqan programallanchikwan redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki kunan riki tarikullachkanchik 27 enero killa. Enero killapas ña ripuy ripuy chakiyuqllaña kachkan, minchaqa rikuchakunqaña riki aw. Mientras tanto riki rimariykuna riki chaykamuchkan wasichallaykiman llaqtachallaykiman kay YouTube nisqantakama chaynata riki Facebook nisqantakamapas. Chaynaqa wawqillay panillay willanakuychikña willanakuychik qayanachakuykuchik ya hinaspa compartir nisqanta ruraykuchik manachu compartir nisqanta rurachaykuwaqchik chayqa riki manam ancha sasachu urachanpi nichkan compartir chaypiya churaykuy chaynapi wakiqkunapas riki uyarinankupaq mana chayqa riki manam uyarinqakuchu wakiqkuna hinaspa riki may chay programa nispapas ni maskaymachkanmanku riki chayna lluqsiykamuchkanchik YouTube ay YouTube maskaykunaykipaq RTV YouTube RTV Rimariyninchik nisqan YouTubepi kachkan wawqillaykuna RTV Rimariyninchik Facebookpiñataq kachkan hina Rimariyninchik nisqanwan al grupo Rimariyninchik y kachkantaq riki wakiqninkunatapas lluqsiykamullachkanchik. Chaynaqa willakuykunamanña yaykunanchikpaq ya qamkunata riki rimakuykullasaykichik hatun hatun kuyakuyniywan taytanchikpa sutinpi punta imapas qallariyninpiqa hinaspapas riki maypi chaypi kaptikichikpas qamkunapaq ya allin tutakakullachun. Rimariyninchik riki qamkunapa mañakuynikichikman hina chayarimun kaylawmanta waklawmanta a ver kunan riki ya yaykusunchik willakuykunaman ari kay willakuykuna riki llaqtanchikkunamanta chayarimun. Punta qallariypiqa riki kay Hospital Regional Ayacucho chaymanta riki rimarillasunchik wawqichallaykuna panichallaykuna. Hospital Regional Ayacucho nisqanpi riki mana kachkanchu personal de salud y asistencial nisqan. Chaysi riki achkallay achka runakuna colanpi riki hawapiraq ukupiraq sapachay atención de salud nisqanpiraq wawqichallaykuna panichallaykuna suyapayanku. Y chayña riki Defensoría del Pueblo nisqanpas anchuriykullanña hinaspa nichkan una vez y una vez hospital regional ukupi llamkaqkuna solucionaychik kayta especialistakunata riki contratananku chaynapi riki llapa unquq llaqta masinchikkuna atendichikunankupaq. Porque ña Defensoría Pueblomanpas quejakurunkuña colam riki wawqillaykuna pallaykuna sapa especialidad punkupi riki tempranonpas tardeykuqpas chayñataq nichkan riki ari kaypi kay willakuyman hina trabajaqkunatapas chay área de admisión, consultoría externo, archivo chaypi kaqkunata hurquykullasqakus nichkan riki aw hinaptin chay astawanña riki como manaña admisionpi achkañata llamkanku yachasqanchik a ver iskay riki iskaytapuni atendinman riki aw kimsaqa kimsatapuni chay ratolla riki aw kunanqa riki chullallaqa chay kimsa atendinqa riki mas unaychapi hinaptin astawan demorakunqa riki wawqillaykuna panchillaykuna chay atención riki kay hospital regional ukupi chaynam wawqillaykuna pallaykuna kachkan sasachakuy sasachakuy qayna willakuy kachkarqa riki hasta doctorkunapas pisi pisillas manas completochu nispa riki aw presupuestokunapas igual wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa riki kay manta pachapas riki mañakuy kachun ni una vez ya riki solucionaykuchunku chaynapi riki lliw sasachakuyninkuna unquyniqkuna rispanchik atendiykachikunanchikpaq. Mas willakuy riki kay programallanchikpi chaynata riki kay willakuy chirimun kay Dirección Regional Agraria nisqanmanta pacha. Kay gobierno wawqillaykuna pallaykuna mana atendichkanchu campesino runakunata, llaqta runakunata mana atendichkanchu. Atendinman hinaptinqa manachik kayna pisi pisi kachkaswanchu. Yachasqanchik hina kay punchawkunapiqa parapa ukunpim tarikullanchik. para wichirimuchkan, runtu parakunapas wichirimuchkantaq rayuntinkuna. Mana chayllachu, astawan anchata paraykamuptinqa lluqllakunapas, aw, tarpukuyninchikkunata, uywachakuyninchikkunata, hasta wasikunatapas aparikuchkan, riki, aw, hayninpa hasta chakatapas aparun, panchallanchiktapas autontinta illakuqta aparun. Y chayna kay ñuqanchik lawpipas qhawarichkanchik, huk lawkunapipas chay ovejachakunatapas rayurun. Y mas sasachakuykuna riki kachkan mas sur lawkunaman, wawqillaykuna pallaykuna. Hawa Cora Cora lawpipas igual lluqllakaramun, wasiy todo aparun, llapa imakunatapas, y chayna riki pasakuchkan. Pero imataq pasakun kay Dirección Regional de Agricultura ukupi? Manas kanchu presupuesto kay watapaq. Solamente haykachallas kachkan qullqi, haykachallas kachkan qullqi kay llaqta runa campesino runa atendinanpaq, 142 mil soles chaychalla. Chay 142 mil solesqa ni huk chakapaqpas, ni huk maquinariakunata ñanta perdiachin chay maquinariakunata aparispan allichaykachinanpaqpas haypanchu. Manam haypanchu. Quizá riki ñuqanchik wakcha runapaq chay 142 mil solesqa riki qullqisu riki, aw, qullqisu. Pero tupuykurusqaqa, chaninchaykusqaqa manam haypanchu, wawqillaykuna pallaykuna, pisi pisichalla. Hina medio millonllapas kachkanman chay riki allinchallam kachkan nispa, chaypas pisilla kanman, wawqillaykuna. Y Ayacuchopi hayka campesino wawqi paninchikkunataq kan, Vinchos ukullamanta rimarisparaq. Son más de 13 millones de votantes Vinchos ukullapiraq. Hinaptinqa chay sasachakuy karuptinqa, iskay kimsa atención o auxilio de parte del Ministerio de Agricultura, qullqiq tukurun. Kay qullqiqa riki haypachkan únicoqa llaqtan llaqtan personal puririmuspan qhawaykunallanpaqchik, atencionmapas haypanchu. Kay gobierno wawqillaykuna pallaykuna manam llaqta runata kuyanchu, pero llaqta runa mana chayta cuenta tukunchikchu. Nitaq riki reclamanchikchu, mana reclamanchik, nata chay runakunaqa reclamanchu ya. Chayta munaspaqa chayta gastachunku nispa hina wischupakuq hina kay as qullqichata riki rakiykamun, wawqillaykuna pallaykuna. Tayta Castillowanqa seguramente suficiente presupuesto kachkanman riki, aw? Suficiente presupuesto kachkanman karqa kay atencionkunapaq, llapa runa campesinokunapaq, bonokunapaq, sasachakuyniyuqkunapaq, aw? Pero kunanqa mana, wawqillaykuna. Pero pipaqmi ichaqa kakun presupuesto suficiente mana gastay atina? Congreso de la República. Chaynataq Fuerzas Armadas o Policía Militar chaykunapaqmi ichaqa presupuesto chaninpi, wawqillaykuna pallaykuna. Tanto, tanto presupuesto. Pero imapaqtaq tanto, tanto presupuestota hapichin chay Fuerzas Armadas nisqanman, policía, ejército, paykunaman? Protestakuna kaptinqa kay gobiernoman sayapakuspan chay protestakunata amachaykunankupaqmi riki kay wañukacharichinanpaq riki, aw. Chayqa riki qayna wata rikurunchikña chayta. Qayninpa watamantaraq militarkuna lliw sayapakuykun kay gobiernoman. Hinaspañataq hasta bono, bono paykunapaq esoqa qullqi chaninpi. Ñuqaykuman sayapakuy nispari gobierno qullqita apiykachin, kaqaya patrullaykipaq, kaqaya bonoyki, kaqaya avionnikipaq, kaqaya buquekipaq, kaqaya patrullayki, armaykipaq, kaqaya. Imataq faltachkan gas lacrimógeno? Ahí está presupuesto, tantos millones. Millonninpi paykunapaq presupuesto. Congresopaq millonninpi presupuesto. Congreso imatataq ruran? Ñuqamantaq kay Congreso wichqakunman, wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay Congreso yanqa rikaw, es legislativo, está bien. Suficiente. Chay personal, chay 130 o 200 congresistas kachun, no, suficiente. Su congresista y su secretario y un asesor. Kunanqa chullalla congresista hasta bañon pichaqniyuqkunaraq. Suqta, sas, qanchis, pusaq hasta chunka llamkaqniyuqkuna chullalla congresista. Chay congresistakuna imatataq ruran, chay asesorkuna imatataq ruran? Mana imatapas ruranchu. Paykuna nin, ya kay constitución waqaychasun ya. Constitución waqaychanapaqchu tanto, tanto personalta necesitan? Manam riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Yanqakunawan riki paykuna chay comisiones nisqankuna formaykunku chaypaq presupuestota churakuykunku. Y como kay con, kay congreso, kay gobiernowan riki chullalla gobernachkanku, ya. Mama Boluarte, qullqita munayku aypaq, tantos millones, quyayku kay tantos millones, hasta bononkupas wawqillaykuna pallaykuna, bonos millonarios paykunapaq, trabajaqninkunapaqpas. Mientras campesinopaqa, a ver, kay Ayacuchopaq nichkanchik, kay Dirección Regional de Ayacucho, lliw kay región Ayacucho nisqanpaqñam chay presupuesto 142 mil soles. ¿Ah? Lliwchapaqña. Kay 142 mil kanman provincia Huamangallapaq nisunchik ya. Ah, chaymi riq diferente. Ah, provincia Huamangallapaqmi chay. Entonces, Huamangapaq kayna kaptinqa, Huantapaq seguramente huk chayna kachkan, o menoschapas, maspas, Lamarpaq chayna más hinaptin chay llapanta huñuykuptinchikqa ya, más o menos kanman. Huk distritopaqmi kay presupuesto niptin, ah, chayqa kusirikusaq ya. Huk distritollapaqqa haypanmanmi chay 142 mil soles, como distrito Socos o distrito Quinua, San José de Ticlla, Santiago de Pischa, chay sasachakuyniyuqkuna atenea suficiente kanman, rikaw, aunque mana mana llumpay suficientechu, pero está bien, aynaña chaynallapas kachkan niswan riki, pero chay presupuesto huk distritopa atendinallan presupuesto regionnintin atendeapaq. Mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna kay rabiananchikpaqqa. Aswanqa riki kay tayta Oscorima casarakurun, huk comadre compadreta armarukun. Ay, casarakun chiqaptapunichu, tupaylla tupachichkanchik ya casado hinañami purikun kuskanchakuykun wawqillaykuna kuskanchakuykun. ¿Ah? Y chayna kuska kuska kachkaspapas mana ni imatapas kay gobiernomanta logramunchu. Paymantaqa qipanpisa qatikachachkan, paymantaqa pusamuchkansa rato rato obrakunapiraq caramelokunatapas wischuchin asi asiraq paykunamantaqa. Pero may may chay kuska kuska kayninkupa rurun kanchu ni huk solpas wawqillaykuna pallaykuna, ni huk solpas. Manchkankichik ya maymantataq chay rimayta hurqurimu nispa. Kikin Dirección Regionalpi llamkaq tayta Romel Peña Atao paymi nin wawqillaykuna pallaykuna. Manam kayqa huk aqninchiki chaytaqa hurquramu nispa, manam kikinkupa willakusqankum kay. Kikinkupa willakusqanku. Kaypi nichkan riki, aw yachasqanchik hina qaynawatamanta rimakachay karqa fenómeno del niño globalmi hamukuchkan, qawanchikpi kachkan sasachakuykunata qawarichkanchik. Ah, manaña chay kaspapas ya kayqa karun ya es temporada lluvia puquy killa kasqanmi chayqa. Anki puquy killa kaptinpas wawqillaykuna pallaykuna chay presupuesto 142 mil apenasmi haypan a nivel regionqa pasajenkupaq, viatikunkupaq. Paykuna acaso kikinkupa qullqinta wayqankunata kichaykuspachum chayta gastanku? Mana. Carro, viático, combustible, chofer, chaymi purikunku. Y chaypaq hallpanchu? Hallpanchu ni a nivel regional allinta distriton distritonñana nisunchik. Distriton distritonñana puriykuspapas manam hallpanchu. A nivel región Ayacuchollaraq hayka distritota wawqillaykuna. Si provincia Huamangallaraq 15 distrito. Chay dirección regional Ayacucho aschalla presupuestoyuq. A nivel región Ayacucho a nivel 2024, o sea, kay watapaq ya. Romel Peña Atao paymi chayta rimarin. Mana imapapas haypanchu. Chaysi solicitachkanku. Haykapiraq solicitatin hamukunqa riki, chayraq solicitachkanku. Sede central, sede central. Yapachaykamullawaykuya nispa waqapayan chayraq wawqillaykuna pallaykuna. Chaykamaqa punchawkuna pasachkanqa, chaykamaqa masachakuykuna hamukuchkanqa, chaykamaqa campesinokuna llaqtamasinchikkuna sasachakuypa hawanpi. Kaypi nichkan, según kay funcionariopa rimariyninman hina, chay programa presupuestal 068 chaymanta chayamun. Imapaq? Imapaqsi chay qullqi? Imapis gastanqaku chay 142 mil solesta. Ña sutinchasqaña, chaninchasqaña chayamuchkan. Chay qullqis, chay kit de veterinarios nisqa rantian, o sea, uywachanchikkunapaq ya. Chaynata adquisición de abonos foliares. Campesinopa uchicha chiqap rantikatin hayparinqapas. Chaynataq nichkantaq tarpukuyninchikkunatapas sasachakuyman apariykunmansi, chayqa lluqllarunman, aparunmanpas, tiurunmanpas, en fin, imapas pasanmanmiki yakuwanqa riki, aw? Yaku hayparuptinqa. Chay nichkan riki para paliar daños a los cultivos nispa. O sea, chay tarpuchakuyninchikkuna sasachakuyman apaptin chay yanapachikunankupaq chay. Pero mana haypanchu wawqillaykuna pañaykuna chay qullqi. Apenas chik hayparun haymapaq chay kit veterinarios abonos foliares chayllapa hayparun a nivel regionqa. Arí, pero manam llapachan chakratachu rika. Wawqillaykuna pañaykuna yaqa llakan llapan chakratam afectachkan. Chay runtu para puririspan kaypi wakpi churapayachkan riki wawqillaykuna pañaykuna. Acaso nichkanchu, bueno, presupuestonmi aschalla, bueno, kay iskay kimsa tarpuchakuyllata afectaykusaq ninqachu wawqillaykuna? Manam miki, fenómeno la natural, fenómeno naturaleza manami chaytaq pipas maypis controlanmanchu, taytachalla chay controlaspa controlaykullanman. Ínfimo, mínimo. Chay nichkan kay presupuesto kanman 1 millón de solesllapas nispa. Hina kikin Romel nichkan chayta. 1 millón solesllapas. Claro, ichaqa qallariyninmanta pacha nichkani wawqillaykuna pallaykuna, imama chayqa. Medio millón ya, más o menos chayraq kan, pero mana chaypas suficientechu nispa nirqani. Pay nichkan, kikin evaluaspan nichkan, más de 1 millón de solestam necesitakun nispa. Tengo 1 millón de soles, 140. Un diezmo, wawqillay, prácticamente un diezmo, décima parte. Chaynan kachkan y campesinokunañataq riki, aw, mana reclamakunchikchu. Chay dañasaku nisqa riki, dañaruwanmi, tarpuchakuyniytam afectaron nispan rinchik. Yanapakuy, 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 chay huk iskaytaqa engañaykamanchik, yanapakuypis kanchu. Nichkan, kikin primariyninman necesita 1 millón de soles. Ña chaqaya ña qallaykunña llapa tarpukuyninchikkunata sasachakuyman churayta nispa, llumpa llumpay para, chay llumpa llumpay parata mistipi ninchik lluvias torrenciales. Yaqa balde yaku talliykusqa hinañami chal rato nuyuchaykunqa esquinamanta esquinakamalla. Chayñata nichkan granizadas, runtu parakun chiki parakun chayamuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Ña afectarunña, hay watamantaraq kunan kay enero killapi huk hayka chakrakunata kay pasaq punchawkunallapi. Kay Acos Vinchos lawpi, sur lawkunapi. Haykatañataq afectaron wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay Pawkar Sara Sara huk hatun yuyarinapaq. Pawkar Sara Sarapi paqwaychata ruraron. Runakunatapas wañurachinraqtaq, kirisqakunata dejaronraqtaq, chinkasqakunapas kachkan nichkaraku. Y wasikunatapas aparonraqtaq. Ichachum aschalla presupuesto chaskinankupaq kay funcionariokuna puñuykurqa hinaspa mana presupuestota mañakurqakuchu. Ah, seguramente Oscorima riki jefenchik, patronninchik, umanchik. Vamos a Boluartewan riki abrazado, abrazado purikun nispaqa conseguigamunqam siquiera par de milloncitos nispapas quizá suyapayaraku, ¿no? Pero mana chaynachu. ¿No? Ñami yachasqaña chay hayka hayka nanankupas desde qallaykuyllanmantaraq. Por algo chay presupuestokuna ruray riki qayna wata octubre, septiembre chay killakunallapiraq. Chaymantapacha yacharqakuña kunan chayraq. Rimarinku, chaynachallam kachkan presupuesto. Chay fechamantapacha riki, kayllam kachkan presupuestonchik, ya chaytam qamkuna, pero masta gestionaykama. A vecesqa manataq rimariyta munallankuchu porque jefenku, patronninku piñakunanmanta riki. Patroncito Oscorima piñakun hinaspa qarquruwanqa kallayta. Este, incluso prohibisqakunachus kasqakupas, tanto municipal provincial Huamanga, tanto región, funcionariokuna prohibido imamanta rimanankupaqpas. Patronpa mana autorizacionninwanqa manas rimanmankuchu imatapas haykatapas kiki kikiytapuni chaynata niwanku wawqillaykuna pallaykuna. Entrevista ripti. Wiraqucha qammi kasqanki subgerente, funcionario, rimachaykuyá kay asuntomanta. No, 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 no. Está prohibido, nin. Prohibido. Imaña chay prohibido kanqa? Manam autorizasqachu kani rimanaypaq, ninku. Imaynamanta pitaq autorizasunayki patronniyki, jefeyki, pi, pi, pitaq ñuqa chay autorizasunaykipaq? No, estamos prohibidos. Disculpaykuway, nisparaqmi mañakunku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynapimiki mana yachanchikchu. Chaynata nichkantaq kay tukupanapaq wawqillaykuna pallaykuna, kaymanta o sea rimariymanta tukupanapaqyá, mana programa tukunapaqchu. Yachasqanchik kay punchawkunapi kachkan riki aw? Ancha ancha tarpukuyninchikkuna qhali qhali riki aw? Papakuna, llapa tukuy rikchaq aw, kawsaykuna, hortaliza nira, hasta uywachanchikkunapas riki aw? Hatun uywakuna, taksa uywachakuna. Kay para nisyu nisyu kaptinqa lliwcham afectasqa. Mana paraptinpas igual lliwchata afectasqa. Llumpa llumpay paran, yaku parun, lluqlla aparun, afectasqami wawqilla lliw tarpuchakuyninchikkuna. Icha manachu. Mana paranchu hinaptinpas igual chakirun hinaptin afectasqamiki. Uywachakunata a veces hayparun rikaw yaykurun altuntapas o kay lluqllaqamuruspapas uywan chay uywachakuyninchiktapas aparapuwanchikpas. Mana paraptinpas chay mana qura pasto kanchu qaranapaq. Siempre lliwchami afectasqa. Nisyu para kaptin, mana para kaptinpas wawqillaykuna pallaykuna. Chaypaqmiki ya prevención kay porque kay fenómeno del niño nisqanmantaqa unayñam rimapakuy karqa riki wawqillaykuna, manamiki kayqa huk huk este ninchik de un momento a otro qunqaychallamantachu. Tinqa como ña rimasqaña karqa, ña desde especialistas internacional chaykunaman ña chayman ya prevenikuychik, prevenikuychik, presupuestota rakichik. Tinqa ña riki lliwcha listoña kanman karqa atendinallapaña kunan uyariykuyman karqa más bien en vez de kayna llaki willakuy chayachimunanchik. Ya Ayacucho atendinapaq kachkan suficiente presupuestonchik. Ya, a ver maykunapitaq sasachakuy kachkan atendinanchikpaq nispa rimariptinchik anchapas kusirikuswan wawqillaykuna pallaykuna o ima ninkichiktaq. Kunanqa llaki willakuy. 142 mil solesllam chayqa ni imapapas haypanchu. Ni pasajenkupaqpas en todo caso sichum chay foliarkunata chayñataq chay veterinarias nisqan hampikunata rantiykuptinku chaynam kachkan wawqillaykuna panchallaykuna. Huk rimari na kay gobierno regionallamanta. Kay tayta Oscorima maymi runapa kasqanpiqa hawanpi ukunpiraqmá obrakunata qallarichichkan. Chaqa qayninpapas Boluarteta pusakaramuspan. Caramelokuna wischuchay punta rumi churaypi. Paymantaq punta rumita churachkan, paymantaq obrata rurachkan. Pero yachasun wawqillaykunapa hayka obrataq kunan kachkan paralizado en vez de chay musuq obrakuna arinantaqa manachu chay obrachakuna tukuchaykunman. Hayka obrataq paralizado kunan kay wata 2024? 129 obras. ¿Ah? Valorizado en 354 millones 259 mil 141 soles exactamente más imam kaqcha churaykus porque sapa obrapa preciontaqa yachanchikmiki. ¿Ah? Proyectopi llamkaqkunaqa yachanchikmi, tal proyecto tanto valor, tal proyecto tanto valor, avance tanto, 10, 20, 30, 70, 80% ya. Chaymanta ya valorizaykunki. Chayllami chayqa riki wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chayna qullqita necesitakuchkan chay obrakuna tukunapaq. Por figuritismo ima hayka tay munaspaya chay tayta Oscorimba paymantaqa arichkanman obrakunata. Allinmi, allinmi, ama obrata rurachunchu ninchikchuqaya, kaypiqa nichkanchik. Musuq obrakuna arinantaqa chay obrakunata tukupaykachinman. Hina chay obrakunaqa haykapikamataq sayakunqa. Haykapitaq tukuchikunqa. Wicha chay dejasqañachu karunqa, wischusqañachu karun hinaptin chay obraqa imapaqtaq servikurqa. Yanqa ariykuspa wischurunapaqqa. Porque sichum chay obra mana tukusqachu kan hinaptinqa manamik servikunqachu, manamik funcionanqachu. Tukusqa obra misusiqa riki servikun. Chakata nisunchik, ya, chakata allinta ruraykullachkanku, mana tukusqa imapas chay chaka. Pitaq chimparunqa mana tukusqa chaka hawanta. Rimasunchik ya chay agua, desagüe, saneamiento básico igual. Mana tukusqapi imapaqtaq chay tubokuna plantasqanku, chay imakuna churasqankupas partillanpiqa mana funcionaqqa kakunqa. De paso, tuqu tuquraqtaq. Porque chay tuquparusqanku riki suyapayanqa rikaw, suyapayanqa. Y chaykamaqa accidentekunapas hamuchkan. Ay, wawqillaykuna pallayku llaki ya llaki. Ah, 129 obras kunan wata mana rurachikunqachu. Kunanqa ninkichik maymantataq chay willakuytaqa hurquramun nispaqa. Chay rimariyqa kachkan riki kay Contraloría General nisqanpim wawqillaykuna. Chaypim nichkan. Manami huk kaqninpi, ah, tayta Oscorimapa contranpi, es contra chaymiki contra manam chaynachu wawqillaykuna pallaykuna. Contraloría ukupim rimachkan chayta. Paykunam nin tantos obras paralizados nispa. ¿Ah? 129 obras de inversión paralizados. Kay obrakunamanta riman kay partitaraq tukuykusaq, mejor hinataña rimaykusaq. Según Contraloría, y chayñataq wakiq chay analistaskunapa rimasqanman hina, kay Perú llaqtanchikpi seguramente kay región Ayacuchopipas pasakuchkanchik igual rikaw. O a nivel nacional igual. Sapa pachakmanta, sapaq pachak obramanta chunkachallata o tawa pichqallata tukunku. Y wakiqkunaqa yanqa ariykari qullqi upa gasto wawqillaykuna pallaykuna mana tukusqakunata dejaran dejarqarinku chawpillapi qallaykusqallata tukupanata mana 100% mana riki servikun mana arisqa wawqillaykuna pallaykuna. Mana tukusqata imaynatam arirun. Tukusqata nisqa imaynaytapas ya. Arichaykusunchik ya. Ya llaqtaman entregaykusunchik chaypichik isusqa rikaw kusisqaraq. wallpa caldollatapas upuchaykuswan. Porque chay obrakuna ariypiqa riki llaqta armaq kusikuymanta qaranqa wallpakunata, kuchikunata, kuykunata. Kunanqa sap pachak obra qallarin huk wata. Chay pachak obramantas tukunku a nivel nacional rimachkanchik chunkachallata. Wakiq kasopiqa tawapi, nanta pichqa suqtallata. Pichqa suqta. A veces ninsi hasta 25. 25 chay nisqa es una cuarta parte. A veces chay pasakuchkan y kay Ayacuchopis chaqa qhawachkanchik wawqillakuna 129 obras sutin sutin seguramente llapapiq publicana kanqa maykunapis chay obrakuna sayarun mana avanzanchu puñukuchkan wakiqkunaqa quizá ni activakunqapaschu chayqa ya upa upaman o ima niswantaq allpaman allpaman qullqi yakumanpas qullqi talliykuchkaq hina talliykunku wawqillaykuna pallaykuna mana allin rurayta porque hayka qullqipa chanintaq cimiento churasqallapas chay obra anki chawpipiña kaspapas anki tukupaykunapaqña kachkaspapas hayka qullqipa chanintaq obrakuna tanto qullqipa chaninmi wawqillaykuna pallaykuna yaqa nichkan a nivel nacional hayka obras paralizadas kachkan chayta riki yachaykusunchik 2289 obras paralizadas a nivel nacional. Kay obrakunamanta rimaspaqa ari wakin nichkankichik rabiachkankichik Oscorima mana Oscorimallachu. Región Lima chaypipas kachkan. Ya región Junín, Huancavelica, Apurímac, Cusco, Arequipa, llapan región. Son 2289 obras paralizadas wawqillakuna kay 2024 pi. Y chay paralizada hayka qullqipa chaninsi más de 26 mil millones de soles. Casi 27 mil, ¿eh? Casi 27 mil millones de soles chaynapa chanin. Sichu mana chay obrakunata tukunqakuchu, chay chawpillapi dejarunqaku. Chayqa riki yaqa qullqita muntuykuspa kañaykuchkaq hinamiki. Utaq yakuman talliykuchkan, yakuman talliykun apakunqa papelkunataqa riki apakunqa chinkarachinqa. Huk iskaychik chay chay hapikuspanku riki gastachaykunqaku, chaykuna nisunchik ya chaypi llamkapachakuqkuna. Chay 2289 manta kay Ayacuchopi 129. Entonces kay Ayacuchota rakiykusunchik hinaptinqa haykataq? A ver si 129 a 2170, a ver, 69, 2169 obrakuna kachkan huklaw regionkunapi. Y kaymantaqa mana lluptinchu mayqin regionpas, a? Tumbes, Piura, Costa, Andes, Selva, nisunchik Cusco, hayka obray paralizasqa kachkan wakpipas. Nisunchik Madre de Dios, hayka obray paralizasqa kakuchkan. Puno nisunchik, igual. Ucayali nisunchik, Yunka, o Loreto, igual hayka obray paralizasqa kachkan. Kay vecinonchik costaman rispanchik, Ica o Arequipa, hayka obrakunaya paralizasqa kachkan. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Chaymantataq rimarisunchik riki. Ari kunanpaq kay willakuy muyurichkan. Fray Vázquez Castillo, tayta Albert, tayta Pedro Castillopa, no, Alberto man tumpachkani. Tayta Pedro Castillopa sobrinon entregakuykun nispa rimachkanku. Maypi payriki seguramente lluptiyta munallarqa o quizapas Boliviapiñapas kakurqapas imaynaya kaynaya. Punopi entregaykusqa wawqillaykuna. Manamiki Pedro Castilloqa subiendukunaq puniñuchu riki aw, Cajamarquinomiki. Imatay chay Punopi rurarqa. Mana yachakunchu, ñuqalla nichkani, quizá Boliviapimpas karqa o Boliviaman riyta munarqa imaynaya chay, pero entregaykus kikichallanmanta mana hapinkuchu. Chaymi nichkan kay policía manam pitapas maytapas atinkuchu hapiyta, maypi kasqantapas manam tarinkuchu. Chaqay tayta Cerrón pakarayachkan. Tayta Fray Vázquez igual. Tayta ex ministro Silva igual. Aunque Fray Vázquez ña entregaykun pero kikinmanta entregayku. Y chayna haykay wawqillaykuna pallaykuna justiciaqa ñawsam, ñawsa. Pim tarisqallantam tarin. Mana tarinataqa tarinchuqaya. Pim aysamunallantam aysamun, mana aysamunantaqa mana atinchu. Chaqa chay Inostrozapas Españaman Europaman lluptiru chayta. Kunanqa manaña ima acusacionpas paypa contranpi kanñachu. Interpolpa maskasqanraqmi karqa, kunanqa Interpolpas nirunña como ña huchankuna riki ña pasaronña fechan ya. Imapaña maskasun, maskankuñachu. Pero wakiqtaqa libre kaqtaqa utaq rikuchikuqtaqa chaytaqa fácil chayta hapiykarinku rika. Justiciaqa ñawsa wawqillan. Nispapas justiciaqa qullqiyuqllapaq chaytaqa yachanchikñami. Hinaspataq riki nichkan chaypi llamkaykurqa Fiscalía de la Nación chaynataq Policía Nacional Perú. Claro, entregakuykun riki hinaspa presentakuykun kikillanmanta mana paykunachu aysaramun. Imamanta caso Puente Tarata. Chay Taratamantam pay maskachkanku riki. Chay chakataq riki riqsisqanman huchinman kasqa. Chaysi huchan. Como Tayta Castillo tíon karqa presidente hinaptin riki riqsinakurun kaqnin empresaman hinaspa ah paymanña quykusunchik nispa quykunku riki aw. Justicia seleccionado. Kay mama Boluartepa punchawnin kay gobierno kasqanpiq manachu chay pasa? Pasakuchu. Otárola chaqay hasta pasñankunatapas documentokunawanraq contratachin. Iskay pasñakunamanta manachu rimay kachkan anchallaña Otárola pasñankuna nispa. Yaqaya turin mama Boluartepa turin chayta rurachkan kay tayta Fray Vázquez hina. ¿Acaso chayta qatikachachkankuchu? Nada. Gobierno como Congresowan, prensawan lliwchawan kuskachalla kanku, chay atiysa munaysapakunawan, chay élite nisqan kuskachalla kanku. Hasta prensapas upa ñawsa wawqillaykuna pallaykuna. Sichum kan hinalla karqa casi utaq riki, claro, hinalla Castillo tiyanman karqa, chay Boluartepa wawqin Castillopa chay primer presidentanpa chay nan turinmi chayta Castillo chay a ver ayta nispa imataña rimachkanman karqa rika. Como kunanqa Boluarte kachkan, llapanku quñulla, prensapas rimanchu chayta. Sobrenomanta ese yanqaña prensa rimakuchkan chaqaya hapiramunku ni. Chaqaya aysaramun llapa prensa kusichikuchkan. Pero kunanqa chay turinmanta rimankuchu. Huk iskayta isuq mana pakayta atinkuchu chaytaqa. Tuqyarachimunkutaqma riki aw. Como caso de mama Patricia Benavides, ex fiscal de la Nación, paypataq tuqyarachimunkutaqmi. Manaña pakayta atirunkuña chay mana pakay atisqankutaq munay, mana munay rimachanku riki aw. Sichum pakanaraq, mana pipas yachanraqchu, chaytaq pakanku, wawqillayku yachachkaspapas pakanakunkum. Ah? Chaynataq nichkanku riki aw, kaypi tayta Fray Vázquezqa ima imas yaykuyta munachkan como colaborador eficaz. Hinas entregaykunqa riki aw paymi, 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 huchayuq manam ñuqachu nispa posiblemente. Pero pay imatas nin chayta yachananchiktaq mana entregaykuchkaspa nin riki. Kaqay tiyuyta watantinña tiyachikuchkanku uchku wasipi may ima huchankutapas tanto tanto denunciankunaman tarichkankuchu. Ñuqapapas mana huchayuq kanchu. Entregaykusaq. A ver ima huchallaytapas tarirunqakuchus nispa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspataqsi ninman kasqa porque payqa mana entregakuchkaspa publicaykurqarqa. ¿Ah? Wakiqkunapas chay huchayuqkuna chiqaptapuni mana huchayuq kaspaykiqa porque huchayuq nichkani porque acusasqay kachkanku riki aw presuntamente. Chayqa chay huchapakuqkuna quizá chiqaptapas mana huchapakurqankichikchu yanqalla riki denunciaykichik kachkan entregakuychik hinas investigaykachikuychik mana huchayuq kasqaykichikta haypaykachikuychik nispas rimarinman kasqa y chayta rimariykuspa entregakuykum justiciaman wawqillaykuna pallaykuna. Chaymantataq rimariyman yaykullasunchik. Manam prensa rimarinchu kaymanta. Ari huk iskay prensa alternativa o prensa local chaypiqa kachkanmá publicasqa. Redes sociales nisqankunata taqwichakusunchik chaypipas manam ancha rimay kanchu. Porque kay redes socialespas pakanñam chay willakuykunataqa. Munasqallantam redes socialespas lliwpa qawananpaq publicarimun. Yanqakunata mana munasqanchik eso yanqaña oh, Facebookpipas, YouTube maypipas invadimusunki yanqakunawan. Imamantataq rimarichkani? Cuscomanta wawqillaykuna pallaykuna. Yachasqanchik hina Cuscopimi kachkan Machu Picchu, awilunchikkunapa rurakusqan machullay machu rumimanta wasikuna, rumimanta llaqta. Machu Picchuqa llaqta wawqillaykuna mana rikuq iskay wasichallachu. Mana kay Waripinachu, Waripiqa rikurachinku huk iskaychata, Machu Picchuqa lliw llaqtantinta rikurachinku tutu rumichallamanta rurasqata. Chaymanmi rinku llapa turistakuna, tanto turistas nacionales internacionales. Qhawaq riki. Awilunchikkunapa rurasqan qhawaq. Wakiqkunaqa cientificokunapas rinkuchik qhawanku hinaspa riki admirakunku machullay machu rumikunata imaynataraq kuyuchirqaku. Kunanqa ima maquinariapas kayna rumikunataqa kuyuchinchu nispa qhawapayanku riki hinaspa imaynataraq mana awqapa yaykunanta rumikunata hukllawaqku. Porque kunan ruwanchik wasita rumichamanta anki llaqllaspapas imaynatapas siempre uchkuchan kanqa awqaq yaykunqa. Ari ñuqa achka kutitañam rini wak Cusco lawta Machu Picchumanqa manaraqma chayaniraqchu, pero ichaqa hina kikin Cusco llaqtapi chaqay kachkan rikaw Piedra de los 12 ángulos rumikuna kachkan. Chaqa altullanpi kachkan Sacsayhuamán qhawakunapaq. Mayu patan chaypipas altunkunapi llaqtakuna yanqaña kachkan abuelopa rurasqankunaqa. Machu Picchumanmi es especial. Trenwanraq rinki, pasajita hurqunki, entradaykita hurqunki, entradallawanmi yaykunki wawqillaykuna pallaykuna manam así nomasllaqa yaykuykuspayki qhawakuwaqchu. Manam puro entrada wawqillaykuna pallaykuna. Y hayka turistataq rikun Machu Picchuman qhawakuq? Waranqantin runakuna. Ima imas pasakurusqa chay entradakunatas rantikun kay dirección de cultura o Dirección Regional de Cultura de Cusco. Chayqa Ministerio de Culturaman hapichisqallaraq kachkan. Ya, chay entradakunata rantikun hina imas pasarukun haypanakurunku riki chay wakiq yaykuqkunas mana registrasqachu. Sapa chunka yaykuqmantas iskay kimsa mana registrasqachu. Qanchislla registrasqa hinaptin chay kimsa runaqa gratis yaykurun? Mana. Mana gratischu yaykurqa, qullqinta pagaspa yaykurqa, pero mana registrasqachu. Kunan carnavalerokunan tupaykuchayki, carnavalerokuna a veces yaykuchkankichik rikaw. Haykay yayku kay Rancho Bruno, haykay yaykurun rikaw. Entrachaykita riki rantiptiki tikichatam qusunki riki, chay tikichataqa hapinki hinaspaqa ya yachankiñamiki entrada pagasqaykita, haykataq chay tiki vale. Igualito Cuscopipas. ¿Na? Chay tiki cuesta. Riki chay tiki ya chay entradayki rikaw. Chaychata apakachaspayki purinki mana chayqa rikaw. Mana entrada pagaspayki yaykuramurqanki. Ya controlaq kachkantaq punkupi rikaw. May tikiki, sutiki, sutiki nispa tikitakama mañasunki mana quptikiqa riki, mana qhawachiptikiqa yaykuchisunkichu. Tinqa lliwcha chay chunkantin yaykurunku tikita qhawachikuspa. Pero registrasqa karun qanchislla o suqtalla rantikusqanku. Tinqa chay kimsa runaqa kaqlla kaqlla rimarispa gratis yaykurqaku, manam, qullqinkutam pagarqaku. Sichun qullqinkuta pagarqaku hinaptin mana registrasqachu hinaptinqa hukaqnin chay funcionariopa wayqanmanya yaykurun. Desfalco. Chay tikita rantikurun nispaqa ya mana registraspa ya wayqachankumanña, wayqa chayta ayparunku wawqillayku, aypanakurunku chayta kikillanku. Tantos millones nisunchik ya 500 entradas se ha vendido. Runaq yaykurun 600, 700. Y chay 200 qa facil chayqa riki entradapimiki controlanku tanto runa yaykusqan. Y chay tikiq rantikuqkunaña nin riki, tantollatam rantikuruniki. Entradapi nin riki, han entrado 500 personas. Y chay tiki rantikuq mana ñuqaykuq rantikuniku 350, 400 chayllata rantikuni. 400 chayllata rantikuruni. Hinaptinqa tupanñachu runa yaykuqwan y tiki rantikusqankuwan. Chayta aypanakuruspa privatizaron chay entrada yaykuyta empresa privadaman quyku. Kay Ministerio de Cultura. Tinsi Cuscoman riyta munanki hinaptinqa ya chay empresa privadaña rantikusunki chay entradata. Chay empresa privadaqa ya privatizados prácticamente cobrakunqa chay rantikusqaykimanta porcentajenta. ¿Ah? Pagarqanki 50 solesta, chay 50 soles manaña enteroñachu yaykunqa gobiernoman. Kaykachantaya quedachikunqaku riki sapa boletamanta rikaw. Quizá paykunapas igualtapas ruwakunqa. Ah, chay sutin privatización de entradas al Cusco, al Machu Picchu nisunchik ya. Y chaymi llaqta runa chayta riki yacharon, porque chayta yacharon hinaspa qallakuykunku protesta nisqanta wa Cuscopi kachkan protesta. Tanto Machu Picchupi, tanto chay na chay rinapi, chay ñankunapiya kachkan riki carretera, tren rinan, ¿no? Hina Cuscopipas wawqillaykuna kachkan protestas. ¿No? Como protestakuna kachkan, turistakuna rantirusqaku wakiq tikinkuta, ya listochallaña, es wakiq riki perjudicado kanku rikaw. Y wakiqñataq, bueno, protesta kachkan yanqañam rantirunchik, mejor kutichipay qullqita nispaña kutichikuchkanku, manaña riyta munankullachu, porque protesta kaptinqa imaynatam rirunqaku. Qunqay turistaqa chay chay protesta ukupipas rikuruspa mana mikusqapas yarqaymantapas karunman imantapas, pero Perla, pues, ¿no? Chay pasakuchkan. Y kaykunata manam chay prensa publicanchu. Chay prensa mermelera. Ichachum, a ver, maskaykusun Canal 4, Canal 5, ATV, mayqintapas hayka kutitataq publicarunku chay protestamanta. Ari rimasqankuq kachkanman huk iskaycha pata patachan wiki. Wicha chayta Castillopa tiemponpi, tayta Castillopa tiemponpi saqaw puñuykuqku chaymanta rimaptin achikyaykuqku chaymanta rimaptin paqarinnintin minchantin semanantin killantin chayllamantaña kutirispa rimakuqku ami amiyta. Hasta sueñukuqkupas chayllataña, pero kunanqa mana huk iskaychata pata patachanta rimaykarinku ya chaylla kaqpaq mana kaqpaq publicachaykamunku chaylla wawqillaykuna pallaykuna. Ari kaypi qhawariykusunchik chiqaptapuni hina capitalpi imaynas chay protesta kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Kunallan churaykaramusaq maskachaykusaqraya puntataqa chayqa imaynatam qhawasunchik ari hina pi publicasqama kachkan. Ay, churay may rikukunchu. ¿Qué ha pasado? Ahí está. Takarukuwasqamiki. A ver, unos segunditos, ahora sí. Chaqay wawqillaykuna pallaykuna. A ver, uyarichaykusunchiktaq ya audiotapas rikaw. Le mostramos las imágenes en vivo y en directo de cómo miles de cusqueños ingresan en estos momentos a la Plaza Mayor de la ciudad imperial del Cusco para expresar su rechazo enérgico y categórico a la privatización de la venta de boletos de ingreso a la maravilla mundial de Machu Picchu. Esta es una transmisión en vivo y en directo de Cusco en Portada, que lo compartimos con todos ustedes, amigos de Cusco en Portada. Estamos en vivo y en directo, siendo exactamente las 5 de la tarde con 36 minutos. La población dice, el Cusco no se vende, el Cusco se defiende. Dicen los pobladores que vienen ingresando a la plaza de armas de nuestra ciudad imperial. Este es el panorama a esta hora de la tarde en la Plaza Mayor de la capital histórica del Perú. Apreciamos el letrero principal de una de las organizaciones matrices de la ciudad imperial, la FDTC, la Federación Departamental de Trabajadores del Cusco, base de la CGTP, la Confederación General de Trabajadores del Perú. Sin luchas no hay victorias, dice el mensaje que alcanzan en estos momentos los ciudadanos quienes se movilizan de esta manera por las calles de la ciudad imperial del Cusco. Repito, son miles de cusqueños. Waranqantin, waranqantin runakunam Cuscopi protestaman yaykurullanku nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, protestachkanku. A ver, avanzaykusunchik kayta. Imamanta? Mana yanqamantachu wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi qhawachkanchik tanto, tanto runata. Marchaq, marchaq kanku, qhawaq, qhawachkanku. Policiañataq kay parqueta muyuriykunku. Kaypiqa. Vemos frente a nosotros la delegación del CITRACA, Sindicato de Trabajadores. Cuscopi alcaldepas ña rimarinña. Rimarintaq. Hina Machu Picchupi kaq distritopi alcaldepas y wakiqkunapas chay muyuriqpi Ollantaytambo, Urubamba, chay achka achka distritokuna paykunapas rimarinña. Ñuqaykupas yapakusaqku mana kay gobierno solucionanqachu hinaptinqa, nispa. Alcalde Cusco ninriki chay Dirección Regional de Cultura entregachun chay administracionta provincia Cuscoman hinaptin ñuqayku saq cambiaykuspayku ordenninpi imam kaqta rantikusaqku boletokunata y chay qullqi yaykuchun kay provinciapaq y chay distritokunapi gastakunanpaq chay qullqi servikuchun nin. Chaymi saq kanqa transparencia. Chay corrupto runakuna chaypi llamkapakuq chay Dirección Regional Cultura Cusco niqpi llamkapakuqkuna wischusqa kachun o reevaluasqa kachun. ¿Ah? Porque riqsisqa pikuna maykuna chay qullqi suwakuq posiblemente. Kunanqa kay Ministerio de Cultura chay Buena Pro ninkumik chay obrata entregaspa rikaw chay Buena Pro nisqantapas mana llaqta runata mana llaqta runaman yachayta quykuspallas entregaykun chay empresaman, pero llullawan. Imanintaq gobierno, imanintaq Ministerio de Cultura nin llaqtapas de acuerdo kachkan. Chaymi chay consulta previa rikaw Organización Internacional de Trabajo. Chaymi nin chaymanta chay consulta previa nisqanmanta rikaw. Chay convenio 169, consulta previa. Pero imanintaq gobierno chay llapa rimarispa Ministerio de Cultura ñam karunña chay consulta previa llapa llaqta runa ña autorizaykuwankuña natin kunanqa riki ya chaynan pachaña kanqa nispa. Pero alcalde Urubamba y municipal Machu Picchu, claro, Machu Picchu más afectasqa kachkan. Wakiqkuna nichkanku manam karqachu nima consultapas. ¿Ah? Incluso presidente del Congreso, ¿ah? Presidente del Congreso, cusqueñomiki kuna. Actual presidente del Congreso, paypas contrapi kachkan. Chay gobiernopa licitaykusqanwan nichkanku chaymi posiblemente kay kay punchawkunatacha qayachinqaku ministra de Culturata warmi kachkan. Hinaspa riki rimachinqaku imam pasakuchkan chay Machu Picchuwan. Y posiblemente nichkanku karunqachu imaynaya sayapanakuspaq manapas nichkanku chay mama ministrata quizapa riki hurqurunqakupas ministra kayninmanta nispa. Bueno, chayna rimakachaykachu, pero mana yachakuña. Quizá niykunqapas Boluarte, ya, Congreso ama ministrayku hurqunaykipaq, ¿cuánto quieres? Ya, tantos milloncitos más para imaykichikpaqpas. Quykun hinaptinqa ministraqa, a ver, kayta publicidadmantaq yaykurun. Ah, quruykusunchik, listo. Hinalla qawasunchik, publicidadtaqa churakaramun. Ajá. Chaynapas pasakuchkanmanña wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Kaypi nichkan Cusco se levanta por privatización de Machu Picchu. Pero gobierno imanintaq manam privatizanikuchu, esa es mentira nin. Pero imaynamá llullaq kanqa wawqillaykuna. Sichu empresa privadaman quykunqa hinaptinqa empresa privada makinpiñami chayqa. Claro, manachik lliw Cuscowanchu, pero chay entradakunaya. Y chay entradakunata cobraykunqa nispa porcentaje cobrachakuykunqa ya. Hayka porcentajeta cobrakunqapas chay empresa. Empresapaqña. Chay empresa ima empresa kasqapas. Junior nisyo, junior, junior. Pintapas empresapas yuyanchikchu. Chay empresaña qullqita taqikunqa Machu Picchunchikwan. Puchu puchullantaña gobiernoman entreganja wawqillaykuna pallaykuna. Peor que nada, o sea, chaypi llamk'aqkuna suwakurqaku qullqita wayqankupaq. Y chayna ruwanankupaq empresaman entregaykunku porque empresaqa luquchukunqa riki qullqita riki legalmenteña manaña riki pakan pakanñachu riki aw. Mientras chay suwakunañataq riki pakan pakanña suwachakurqaku riki aw chay entradakunapa chaninta. Kunanqa empresaqa legalmente aw autorizasqaña riki aw tanto porcentaje ñuqapa ya qamkunapaq ya chayllaña porcentaje. Esa es privatización, pues, wawqillaykuna pallaykuna. Chaytan riki provincia Cuscopi alcalde nin, alcalde de Cusco. Ñuqaykuman entregawachunku, ñuqayku kaypi rantikusaqku. Chay entradawan rinankupaq y llaqtapaq servikuchun chay qullqi nispa. Igual acuerdo kachkan alcalde Urubamba, alcalde Machu Picchu y wakin alcaldekunapas nichkanku protestamanqa yaykusaqku nispa, pero imanintaq imanintaq tayta Otárola? Justo paypa publicacionnin kachkan kaypi rikaw. Otárola nin manam anki ima hayka kaptinpas ñuqaykuqa qipamanqa suchusaqkuchu nispa. Misti rimaypi nin no daremos ni un paso atrás. Ima ninantaq chay wawqillaykuna pachaykuna? Como vencieron riki qayna wata kay Otárola Boluartenten llapa a nivel nacional protestaqkunata, pero en realidad mana a nivel nacionalchu. Kay Ayacuchopi, Cuscopi, chaypi wakpi llapin karqa, Punollaña último quedaron protestaq. Chayta vencieron nispamiki ya yacharunña. Hinaspa nichkan, ya kaykunataqa chaynay protestachkuchunku, yarqaymanta kaykuspaqa samarunqaku, hinataqa ya normalizakurunqa nispa piensachkanku riki wawqillaykuna. No daremos ni un paso atrás. Ima nichkan chay? Mana. Ña rantikusqaña, ña concesionasqaña chay entradakuna. Ima nintaq Defensoría del Pueblo? Defensoría del Pueblopa rimariynintapas ñawinchaykusunchikyá. Defensoría del Pueblo kay comunicadota ruraykamun. Comunicado 004 OC2 DP 2024. Defensoría del Pueblo, hacemos un llamado a la calma y a persistir en el diálogo en distrito de Machu Picchu. Ante hechos violentos ocurridos ayer durante la protesta por la implementación de un nuevo sistema de venta de boleta de ingreso al santuario de Machu Picchu y el anuncio de prolongar las protestas en los siguientes días, Defensoría del Pueblo señala lo siguiente. Rechazamos el bloqueo de las vías férreas de acceso al santuario Machu Picchu, situación que dejó 2 civiles y 5 policías heridos. Hemos exhortado al gerente regional Salud Cusco garantizar atención de salud de las personas heridas en el establecimiento de salud de Machu Picchu y prever la atención de nuevos casos de personal médico suficiente. Hacemos un llamado a la calma a los manifestantes y dirigentes. En esta medida reiteramos nuestra exhortación a protestar de manera pacífica sin afectar los derechos de los terceros, a agotar todos los esfuerzos para llegar a acuerdos en la vía del diálogo. Pedimos al Poder Ejecutivo y a la Secretaría de Gestión Social y Diálogo de Presidencia del Consejo de Ministros, con el apoyo del Ministerio de Cultura, abrir un espacio de diálogo. A ver, kayta ya. Siempre publicidad yachan. Ahí está, nuevamente. Chayntaq kaypi nichkantaq abrir un espacio de diálogo que permita atender los cuestionamientos preocupantes existentes en la tercerización de la plataforma tecnológica que permite la venta de boletos de forma virtual, la presunta falta de transparencia. Ahí está, ahí está, esito vamos a leer, Ahí vamos a paralizar un ratito, a forma virtual para transferencia de información sobre las decisiones adoptadas, así como sus eventuales impactos en la economía regional local. Finalmente, recordamos a la Policía Nacional que en caso de ser necesario restablecer el orden público, lo deberá hacer respetando los derechos de las personas, garantizando la aplicación de los principios de legalidad, necesidad y proporcionalidad que rigen durante el uso de fuerza pública. Defensoría del Pueblo, a través de la Oficina Defensorial Cusco, continuará cumpliendo su rol constitucional, proteger los derechos de las personas y la supervisión de los supervisión de la actuación estatal. Cusco, 26 de enero 2024. Kaypi manichkanchik un policía. Chay protestaqkunata anchurichiyta munan, limpiayta munan, rurachunyá. Pero chaqa respetaspa nichkan, rikaw, o sea, está de acuerdo con la intervención policial. Chaynataq nichkantaq rikaw, chay protestaqkuna parlarichikraqya imatama mana parlaspaq chay protestaman yaykurunkichik, pero gobierno mana parlayta munaptinqa imatama parlanqaku wawqillaykuna pallaykuna. Kaq kaypi claro y claroyta nichkan Otárola, no daremos marcha atrás nispa. Imaninantaq chayqa? Ñam rurasqaña, ñam sacramentasqaña, manañam qipaman kutiykanqañachu, ñam privatizasqaña ninanmiki. Hinaptinqa llaqtaqa ama nichkantaq, pero gobiernoqa ñam nichkantaq, hinaptinqa ima acuerdotaq kanqa? Acuerdo kanman llaqta y gobierno, bueno, kay ruray, kaynaya kachun, waka ruray, kayna ruray, anchay iskayninpa parlarini rikunanqa, gobierno rurasqanta mana kacharinqachu, qipaman suchunqachu, y llaqta runa protestanqa, kanqaya sasachakuy wawqillaykuna pallaykuna. Wawqillaykuna pallaykuna, kay gobierno ña nirqaniña desde yaykuykusqanmanta pakan pakanllam rantikuchkan, kaytapas cuentata qukurunku wawqillaykuna pallaykuna. Cuentata qukurunku riki hinaspa protestaman yaykurunku, kay hamuq semanallata kay pasakurun. Mana unayraqchu. Hinaspa riki paykuna protestachkanku. Porque pakan pakanlla chayta ruwarunku. Mana llaqta tapuykuspa, mana nirqachu, bueno, kaynatam tarirunchik, a ver, llaqta runakuna imatataq rurasunchik. Ñuqaykun kayta apamuniku, imaynataq kanman, bueno, nispa niptinqa acuerdo, asamblea, cabildo chayman yaykuspachiki allinmi mana ninmanku karqa. Kaynatami tariruniku llapa funcionariokunata qullqita riki chay entradakunata hapikuykusqaku, imatataq rurasunchik. Aunque chayqa ya es parte policial, aw, ya parte judicialña chayqa rikaw. Estadopa qullqin hapikuykuq ya denunciayuqña rikaw. Paykunaq a propositochusmi wawqillaykuna pallaykuna chayta rikurirachinku. Quizá gobiernopas kay Ministerio de Culturawanpas cómplice kakunku hinaspa chayta ruranku hinaspaqa chaynam kachkasqa mejor privatizasun. Chaypas kanmanmi wawqillaykuna pallaykuna. ¿Por qué no? Quizá desde Ministerio de Culturamantapas chay kamachikuy karqa. Pima yachan, quizá ya nichkani wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa riki niykurun minusyarachisunchik qullqita chay chay cuentollawan privatizasunchik nispa. Porque cuentollawanmi privatizayta yachanku wawqillaykuna, manam libretachu. Llullakunawanmi privatizanku. Ya, Machu Picchuta privatizarunkuña. Ya, imakunataraq yachay privatizachkanku mana yachasqanchikta wawqillaykuna pallaykuna. Hinalla kay gobierno tiyaspaqa lliwya rantikuruwasunchik. Ñam nirqaykichikña pasaq programapi campesino llaqta runapas ñam rantikusqaña kachkan. Ñam rantikusqaña. Ñam chay foro Davos nisqanman rantikusqaña. Chaynataq kaypi nichkan mama ministra de Cultura, ima nispataq? Descarta volver a la antigua plataforma de venta boletos. Manam kaytachu mañakuchkan. Cuscopas nin chay antigua plataformaman kutiykusunchik nispa. Chay musuq plataformasa privado wawqillaykuna chaysi kachkan. Mientras kay huknin plataforma karqa hina Ministerio de Culturapa makinpi paykuna administraq riki. Kunanqa boletakuna rantiypa riki todo internetllantañam. Qam Limaman pasajita rantiyta munanki kay Ayacuchomanta Limaman rinaykipaq. Celularnintakama internetnintapas rantiwaqmi wawqillaykuna pallaykuna. Kanmi chay. Manam necesarioraqchu wakman asuykuspayki rantiyniki. Ka munaspaykiqa rinki chay agencieroman, agencieromanta rantinki. Kunanqa manam. Y chayna kan riki wakman rinapaqpas riki plataformallanta rantikun. Kaypiqa incluso alcalde Cusco imanintaq ñuqayku huk musuq plataformata ruwaykachisaqku hinaptin chay plataforma kanqa más seguro seguroraq mana pipas suway atinan nispa nin. Ñuqanchik kachkanchik chay capacidadpi nin wawqillaykuna pallaykuna. Alcalde Cusco. Claro, kunanqa riki tantos ingenieros sistemas. Uf, chay plataformakunataqa riki ruwachaykunmanku seguro seguruchata. Kunanqa riki kachkanñam huk sistema muy especial riki. Chay sistemaqa manam kay punta sistemakuna hinachu riki, un sistema descentralizado. Chay eso riki allin qarisu. Chaynintakama chay Bitcoin o dinero virtual nisqankunata rantikunku. Pero kaypi nichkan manam qipaman kutisaqkuchu, manam pipas qipaman kutiyta mañakunchu. Chay privatizasqanmantam problemaq kachkan. Ama privatizanmanchu nispa chaytam llaqtaq mañakuchkan, manam chay punta plataformanku, ya ves, kay Ministerio de Cultura tikrayta yachan wawqillaykuna pallaykuna. Chay punta plataformaman kutiykunanchikta munan, chaymi kaynawachkanchik nispa chaytaña tikraramun ama llaqta uyarinanpaq. Mana llaqta uyarinanpaq, sino paykuna ya mana llaqtapa mañakuyninta uyariyta munankuchu. Kay gobierno kay llaqtapa mañakuyninta mana uyariyta munankuchu, mana uyarinankupaq kaynanpataña qiwiykunku, tikraykunku riki wawqillay panillay. Hinaspa nichkanña, paykunaqa chay antiguo plataformaman kutiykuychik nispa mañawachkanchik, manam chay kutiykuy kanqachu. No, no, no. Está bien la modernización, ari kay sistemakunaqa riki pasaqllam. Celular pues sapa wata pasasqanmi hina, kay chunka watallapirqa imas rikchaq celularkunata rikurunchikpas. Y hamukuchkan más modernokunaraq, eso se moderniza, chay plataformakunapas modernizana. Chay administracionmantam rimayqa kachkan, wawqillaykuna pallaykuna, chay administraqsi manaña Ministerio de Culturañachu, sino empresa privadaña. Chaymantam chay problema kachkan. Pero kay wiraquchakuna, kay ministra cultura imanintaq, no. Chay punta plataforman kutiykuychik niwachkanchikmi, chaytam reclamakuchkanku. Imaynaman chay punta, ¿qué tal gracia wawqillaykuna pallaykuna chaynakunata qiwispanku kay gobierno mana llaqta mañakuyninta kasuchkanchu. Mana llaqta mañakuyta kasuchkanchu wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi kachkantaq, a ver, kaypi ima nichkantaq, saqueo privatista de Machu Picchu. Chaypaqmi sayaykachirqani justo kay protestaqkunata. Ñawinchaykusunchik kaypi nichkan riki. Pasaje de privado de tren porque 130 dólares. Machu Picchuman riy haykas cuestan, chayta ñawinchasunchik. Hotel, noche privado de Porky, 120 dólares. Subida de bus privada, 30 dólares. Boleto entrada al santuario, 30 dólares. Descuento privado, 3.9 para juniors. O sea, 1.18 dólares. Chaytas chay juniors, juniors, juniors. Chaynan kasqa sutin. Allintam ña rimachkarani, pero junior, chayna chay empresa sutin. Chay sapa boletamanta cobrachakunqa 3.9, o sea, de 30 dólares va a cobrar su 1 dólar. MEFman yaykunqa 96.1%. 96 llaña yaykunqa, 28 dólares llaña yaykunqa, 28.2 dólares nichkara. Chaynallaña yaykunqa yaqa 2 dólarcha juniorspa makinpiña, chay empresa privadapa makinpiña. Boleto rantikusqallamanta qullqichata ña chaskichakunqaña. Porque kay kikin Ministerio de Cultura cobraq hinaptinqa llapachanmi yaykuq chay qullqi. Tinmi chay qullqiwan riki ya pagaqku llamkaqkunata rikaw. Chay nichkan ministerio, a ver, empresas privadas 281.1 dólares. Ministerio de Economía Finanzas 28.2 dólares. Conclusión, multiplique por 5.000 visitantes cada día por 365 días al año. Kaypi niwachkanchik. O sea, huk punchawllas 5000 runakuna watukunku wawqillaykuna paniykuna. 5000 por 28. Ahora aquí mismo vamos a multiplicar. Kaypiqa kaqta rimananchik rikaw. 28.2 por 5000. ¿Ah? 141 mil soles, chayqa chay 28 llawan. Y chay empresa haykatataq apakunqa sapa punchaw. A ver, vamos a multiplicar de la empresa. 1 punto dolarninpi rimachkanchu wawqillaykuna, mana solesninpichu, dolarninpi 1.18 por 5000 igual 5900 soles. Pichqa waranqata sapa punchaw chay empresa luquchukunqa wawqillaykuna pallaykuna. Porque mana riki huk punchawllachu chay 5000, a veces ninqa más de 5000 yaykun wawqillaykuna, pero aproximadamente 5000 visitantes sapa punchaw. Pichqa waranqa runakuna sapa punchaw rinku. Y dolarninpi rimachkanchik, por kaytapas multiplicaykusunra 3.7 llawanña multiplicaykusunchik. 21,000 soles huk punchawchalla chay empresa administrasqallanmanta wawqillaykuna pallaykuna apakunqa. Chay nichkan kaypi la explotación privada se lleva el 90% del santuario Machu Picchu, incluso ahora es 10% se lleva el centralismo. MEF, confirmando el carácter privado centralista de explotación. Es hora de recuperar nuestro patrimonio y movilización. 24 de enero nispa qayninpa punchaw rikaw Limac Pampa. 24 de enero haykapim karqa miércoles o miércoles punchawraq. Chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna Cusco law. Problema kachkan, sachakuy kachkan, ay chayta ñawinchaykunanchikpaq riki sayachaykachirqanchik, ya está, sigue las protestas. Ay, kayta ya riki imanchay. Mantam yaykurun publicidadmantam siempre yaykun, ¿no? Ahora sí, ya hemos solucionado. Listo. Riki Boluartepa ministrokunapa chayta congresistakunapa uyankunata laqaruspa riki cajonta riki pampanakuna cajón purichiksaku, aunque yana cajonchalla pampanakunachu, ¿no? Ahí está, protestas. A ver, uyarichaykusunchik hasta. Desde donde los manifestantes recorrieron las principales calles del centro histórico de Cusco. Durante, a ver, acá estamos leyendo la descripción de la última, ¿no? Es un medio de comunicación también. Bueno, chayna wawqillaykuna pallaykuna chatariki chay reporteropa publicamusqanta Unancha TV oficial chaypi publicasqa kachkan. Y chaypi riki prensa alternativa, manam canal nacional churikaw, manam canal 2 chu, ni RPP, na, ni maypicha exitosapas RPP, paykunam llaqta tukunku, pero igual nada. Chaymanta kaymanta tukupaykunapaq wawqillaykuna pallaykuna. Lliw autoridadkuna, lliw gobierno central kaqkuna rimarinku, tranquiloya kaychik, hawkallaya kaychik, amaya protestaychikchu. O sea, wawqillaykuna paykuna munan upallachalla suwachikunanchikta, upallachalla qawanchik purikunankuta, upallachalla kananchikta paykuna munan. ¿Ah? Mana munanchu reclamananchikta, reclamaqtaqa bala. ¿Ah? Reclamantaqa wañuchiy, chaqa nichkanña kay Defensoría Pueblopa rimarisqanmi hina ña iskay llaqta runa pichqa policiakuna quedakurunku riki. Maykamaraq kay protesta kanqa, kay punchawkuna mana publicamuchkankuchu riki, ni nitaq kay Facebook, ni YouTube nisqankunas mana publicamunchu ancha wawqillaykuna. Bien, chaylla riki karqa kunan punchawpaq programanchik, ya como tarricha kaykurqanchik, ya pasarqunchik chatawan rikaw. A ver, son sí, prácticamente una hora y media, decimos. Huk hora y media siempre programanchik kanqa wawqillaykuna pallaykuna. Yanaqa ripuchakullani pasakullani paqarinña riki mas willakuykunata qhipirikuykuspa kutiriykamullachkasaq. Paqarinkama, tutamantakama.